hi ka kho uva. Clinic thah kihong din, clinic thah pen chu chu video neo khat kiman na thei ka kap ding chu. Keiho kho kati dan Molneiphai a clinic thah kihong din chu. Amun le amol chu nahet nom soh kei ding ahi ti a chu. Amun le amol ho chu kan bang kap doh ding ahin tin chu ban le. Tua pat a hi koi tabang damlou avei si um a le, chulai mun a hi nung uva, nung kijensah kit ahiuvin na. Amun ahile Molneiphai lampi pang chet ahin, chuban le lai, tua ka kap ni pen hi OPD lang ahin na, chuban le, ipi le amun ka lhun teng le, OPD ni lang mun chu than kap ding ahin, clinic ni pen pa chu chung lang tah ahin na, ipi le, amun lhun teng le kap thei thei na, kiman chan neo neo ho chu kan bang kap doh le, na nga han to, guys. Hello, good morning. Nabonun jingkah pha. Tuni hi keiho kho a hi clinic thah hon go thenso ding tiu hin na. Chua chun chief guest dingin hondohna nei dingin Pu Paolienlal ama jong MLA pau jong kouvin. Tua hi kei hi ka che suh u pan ban kisa sese lou ai ta kimu a che chan ta de kati a na. Ka che suh ding tua hi. Ipi le. Hey! Tua hi ipi le. Ngai khat langa. Tua clinic hon suh ding lang pa, chi lang pa, tua hi ka kap doh ding hin na. Ipi le mun lhun teng le, kiman chan neo neo ho chu. Kap thei dan dan a, kap thei na neo neo khen ban kap ding ho. Tu hin clinic hondoh ni da lang chu mun chu ka phah ding hitan na. Lai lampi chan a hi clinic thah kihong sitset ding hin Molneiphai khosung a. Clinic thah sitset kihong ding hin. Faith Clinic akiti in chi amin ding hin na. Tua hin amun lang ho. Vetsah ung kito. Hoilai ha ding ham, location hoilai ham ti chu nahet nom soh kei ding hin. Chu khan vet mai sah sah ding hi. This is the location. Pam lang hi, si pam lang. Aban le VIP sola hin, abul a kan pet jeng ding ahin, Pu S Kumar Thangjom, Founder, Director, Prime Academy, hung lou ne. Ahung lou a jong le, ala thei um le piu tin, ala thei lom le, ana pi dai tai. Pu Lalkholun, Chief of Kimunnom. Pu Lalkholun um lou le, Sir Lalcha, Principal, Oracle College. Um lou, Pu Lenlal Singson, HM, ABCC. Pu Lamkhopao, Chief of Koite. Pu Hopu Haokip, KCA Executive. Reverend Sangboi, Chief of Hingjang, ahung e, Reverend Pu hi. Ama hi hung se ko in. Ama hi. Ban Pu Letminlen Haokip. Pu Letminlen Haokip, President KSO, hung lou na. Ban Pu Pagin Haokip, Social Worker, Pu Ningching Ngamjo, Pu Thangboi Baite, Thangboi hung kit o, nang prize nang kisan de tu na. Pu Lunjang, Chief of ST Chullophai, Pu Lungset Kanu la. Okay, Pu Khaiminlen, Chief of Leisang, Khaiminlen Hangan, ahung lou ai le Pu Laltinkhai Khongsai, Chief of Kholunphai, Chief, Haosapu Kholunphai, Haosapu hung lou ne. Pu H O Pu, Chief of Joijam, Pu Heulang, Joijam Haosapu, hung kichai chai le.